Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, vaꞈ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha caˇ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 27, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 27. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ shu htaꞈ bon maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ awˬ to shawˍ baˬ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve awˬ to htaꞈ chuˬ yiˍ leh ngaˬ ve awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ te ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ chuˬ chehˇ-oˆ. Japan mvuhˇmiˬ ve Fuji hk'aw lonˉ awˬ paˇ lo suicide forest tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ca miˉ ca hkanˍ suh ca tiˇ pehˍ ve heh puiˉ hk'aw ehˉ teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo phone teˇ hpaˍ, internet teˇ hpaˍ shaˉ yaˇ maˇ cawˬ le, g'aˇ lo maˇ cawˬ, line maˇ cawˬ. Ca taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ kaˬ lo loꞈ-e suhˆ tsuhˇ oˇ ve hk'aw loꞈ-e yoˬ te ve teˇ htaˇ, loꞈ-e kuiˬ suhˆ cehˬ aꞈ, aˉ caˆ hkeh hpeh leh aˉ caˆ hkeh g'awˬ leh loꞈ-e ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, tawˆ la htaˇ gaˬ k'o maˇ tawˆ la puiˉ la dawˇ leh, aˉ caˆ hkeh hk'aˇ suh tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh hk'e te g'awˬ loꞈ-e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ-e kaꞈ tawˆ la ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ-e kaꞈ oˇ kaˬ lo ceh tiˉ tiˇ pehˍ ve maˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, le paˍ leˆ teˇ hpaˍ, le a cuˇ yaꞈ teˇ hpaˍ, haꞈ shaˉ paˍ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te ve le, oˇ kaˬ lo liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ bvuhꞈ nehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ, a shu yawˇ miˇ yawˇ maˇ g'a hkanˍ suh tuˬ, nawˬ dawˇ a ve hk'e le nawˬ te hk'aˇ nawˬ te pehˍ a te k'o, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi sheˍ mehˍ k'oˆ ve shaˍ tiꞈ piˇ ve liꞈ laiˉ ceuˬ bvuhꞈ taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e kaꞈ, chaw yaˇ chi oˇ kaˬ lo k'ai leh a shu yawˇ miˇ yawˇ ca hkanˍ suh ve law tehꞈ k'oˆ ve. K'o, chi hk'e te hkanˍ te suh ve chaw teˇ hpaˍ chi k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, paw sha ve chaw cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, chaw e cawˬ ve, le haˍ g'awˇ ve chaw cawˬ ve, yaˇ nehˬ cawˬ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ hui chi yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi ma peuˬ-e ve, nyi ma luˬ-e ve, suh gaˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma ce leh nyi ma luˬ leh, a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ ha nyi k'o, Hollywood awˬ ha nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve k'o, Marilyn Monroe k'oˆ ve naˉ, yaˇ miˇ ma awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ yaˇ tsuhˇ dawˬ leh suh a suh-e taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hk'e le. Awˬ kaˍ awˬ nu ca k'oˆ maˇ g'a ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. K'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suicide tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve, a shu yawˇ miˇ yawˇ hkanˍ suh ve chaw chi, suh ve chaw teˇ hpaˍ ve naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, naˍ baꞈ 13 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve law tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. K'o, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ chi hk'e suh ve chaw teˇ hpaˍ chi, hk'aˬ ma maˇ caˇ cawˬ le k'o, suhˍ shehˉ hpaˆ cawˬ ve teˇ hk'awꞈ le le, suhˍ shehˉ hpaˆ cawˬ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yawˇ chi nyi ma luˬ jaˇ ve, nyi ma ce ve, nyi ma peuˬ-e ve, a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ-o ve chi hk'e ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ suh gaˇ jaˇ leh suh tuˬ te taˉ, suh gaˇ jaˇ leh suh tcuh laˇ k'oˆ leh lawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o kaꞈ, le G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve, Yawˇnaˆ k'o kaꞈ le beuꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ mui nyi a leh G'uiˬsha geh bon lawˬ taˉ ve. Eˇliˇyaꞈ k'o kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ, ngaˬ suh gaˇ jaˇ k'oˆ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to le maˇ te suh k'oˆ kaꞈ suh tuˬ awˬ pon chi hk'e te lawˬ taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. Uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, kanˉ chi ma ma htaꞈ te taˉ peuˬ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi ma chi hk'e ce leh chi hk'e ce hpehꞈ piˇ lawˬ ve le k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve. G'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo loꞈ la k'o, shaˍ tiꞈ te le kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi ve, a shu yawˇ awˬ to a shu hpehꞈ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shawˍ nyi ve, maˇ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ dawˇ i gaˇ i leh suh tuˬ te puiˉ ve ceˇ. Eˇliˇyaꞈ hk'e yuˬ law k'o nyi, Baˍlaˆ paw hkuˇ 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ 400 g'aˇ, hk'a peu-eˬ 850 g'aˇ htaꞈ le tiˇ pehˍ haˉ leh chi taw taw uiˍ ve kanˉ htaꞈ te haˉ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha ve chaw, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ leuˇ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve hkawˇ a na leh kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpaw toˇ taˍ ve, g'a hpaw toˇ suh gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi maˇ shawˍ nyi. Chi hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, nyi ma luˬ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ laˇ k'o, mehˆ g'uˇ aꞈ teˇ peuˬ chiˇ nyi k'o chiˇ nyi, mehˆ k'o cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ teˇ peuˬ chiˇ nyi chiˇ nyi, mvuhˇ naw ma hk'aˬ ma k'ehˬ ve le, meuꞈ keu shiˍ hk'aˬ ma maˇ ve le. Lehˬ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu lo ca toˇ nyi piˇ a nyi, ngaˬ hui aꞈ kehˉ haˍ ve g'awˇ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ tuꞈ ve hkanˍ ve chaw hk'aˬ ma cawˬ chehˇ le. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na piˇ a nyi, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ law. K'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ shawˍ nyi maˇ dawˇ nyi tehꞈ a shu yawˇ hk'aw suh tuˬ ca te tuˬ ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu a ceh kaꞈ, haˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ nyi pehˬ nyi leh shiˍ tuˬ loˍ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve law mehˍ. Nyi maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ tiˉ aˬ htoꞈ ma kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ te ve, nawˬ tiˉ hpeˆ dawˇ ve chi ve lehˬ, nawˬ htaꞈ nyi ma luˬ tuˬ ce tuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ yoˬ law k'o kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ve a nyi. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ shiˍ leh hpaw toˇ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ paˍ k'awꞈ te leh, yawˇ te a teˇ heh puiˉ hk'aw lo cawˬ law cawˬ law g'awˬ te toˇ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ hk'aw yawˇ suh gaˇ jaˇ k'oˆ chehˇ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o lehˬ, chi hk'e k'ai ve yoˬ. Bawehˇ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, aˉ hk'aw awˬ baˬ kaꞈ maˇ tawˆ la ceˇ, yehˬ hk'aw tiˉ chehˇ ve awˬ baˬ kaꞈ maˇ tawˆ la ceˇ, chaw chaw kaꞈ maˇ muiˬ ceˇ, shu geh kaꞈ awˬ chawˇ kaꞈ maˇ te ceˇ k'oˆ ve chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ social naˉ awˬ chawˇ paˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ chawˇ te tuˬ kaꞈ haꞈ jaˇ ve, pawˇ tuˬ kaꞈ haꞈ jaˇ ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ cawˇ k'o teˇ pawˆ teˇ tzuhˇ juˆ te ve, yawˇ dawˇ cawˇ ve a tiˉ te ve, yawˇ maˇ heˆ ve k'o kaꞈ maˇ g'a k'oˆ a ve, maˇ heˆ k'o kaꞈ maˇ hkanˍ ve. Aˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca cawˬ ve maˇ daꞈ law. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, chaw geh g'a chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui nyi ma luˬ laˇ, ngaˬ hui pawˆ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ beuˆ peu laˇ paˍ loˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tu laˇ paˍ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ paˍ loˍ ve, ngaˬ hui laꞈ k'aˉ hk'aw lo k'uˉ a leh nyi ma taˇ luˬ mehˍ k'oˆ laˇ paˍ loˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ loˍ ve, daꞈ kaꞈ haiˬ kaꞈ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ paˍ k'oˆ ve chi loˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca ca leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui, oˇ ngaˬ ca tiˉ cawˬ law maˇ hpehꞈ law mehˍ k'oˆ k'o, Eˇliˇyaꞈ hk'e le suh gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma maˇ cawˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ a shu kaꞈ awˬ chawˇ te g'a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shu a maˇ awˬ chawˇ maˇ te nawˬ hk'aˇ nawˬ tiˉ chehˇ leh nawˬ nyi ma luˬ chehˇ k'o, nawˬ yaꞈ ve nawˬ hpiˆ ve, chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ le chaw yaˇ k'oˆ ve chaw. Chi pa taw nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, teˇ maˬ teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve, nawˬ ve awˬ vuiˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ vuiˬ yoˬ, yawˇ ve awˬ vuiˬ kaꞈ yawˇ ve ngaˬ ve awˬ vuiˬ yoˬ. Yawˇ ve kanˉ kaꞈ ngaˬ kanˉ yoˬ, ngaˬ kanˉ kaꞈ yawˇ ve kanˉ yoˬ, ngaˬ kanˉ ngaˬ te biˇ k'o yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, yawˇ kanˉ yawˇ te biˇ la k'o ngaˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve. Suh k'a aˉ pawˇ kaꞈ aˉ pawˇ suh k'a kaꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh nyi ma luˬ chehˇ k'o lehˬ, chi ve kaꞈ maˇ cawˇ-oˬ. Chaw yaˇ k'o chaw teˇ g'aˇ tiˉ maˇ chehˇ. Chi pa taw leh, heh puiˉ hk'aw lo pa ca te chehˇ ve, hk'aˇ ca te chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, vaꞈ hu g'aˇ hu caˇ k'o leh, oˇ teˇ miˬ hk'aw lo pa ca te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shinˉ nyi shinˉ nyi htehˇ hk'aˆ hk'aw k'oꞈ e ve, maw la k'o chaw aˬ mawˬ tuˬ kaꞈ yawˇ hui vuiˇ k'ai ve, chaw paˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ neˇ gaˇ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw a ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ k'o, nyi ma ve k'aw a ve chaw kaꞈ maˇ cawˬ. A shu yawˇ ve teˇ miˬ, a shu yawˇ ve vaꞈ g'aˇ hk'aw ceh tiˉ chehˇ leh nyi ma sha jaˇ tehꞈ dawˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ tuˬ, hawˬ ve chaw geh teˇ geh hawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui mawˇ gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ pa hk'aw chehˇ leh nyi ma sha jaˇ k'oˆ ca te chehˇ ve chi kaꞈ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ tiˉ k'o maˇ heˆ. Awˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon teˇ tcuhˉ teˇ jaw chehˇ ve tiˉ k'o yaˇ-oˬ, teˇ co e ma chi hk'e te chehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ tiˉ k'o maˇ heˆ mehˍ. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi. Chi pa taw hk'aˆ cawˬ ve venˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chaw, chaw yaˇ chaw teˇ geh hpoˆ chehˇ leh awˬ chawˇ te tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ kaꞈ tanˇ leu piˇ. Shehˆ ma teˇ maˬ Eˇliˇyaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, yawˇ chi uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma k'awꞈ hpehˇ ce piˇ-a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ suh gaˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ chi uiˍ jaˇ ve kanˉ te ve aˬ htoꞈ ma pa taw, ngaˬ tawˇ maˇ piˇ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ ve hk'e le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ leh a pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ-a leh suhˍ pawˆ bon lawˬ-a leh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve. K'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ, Baˍlaˆ paw hkuˇ 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ 400 g'aˇ, 850 g'aˇ kaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ g'a-oˬ ve, chi tawˇ tawˆ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˉ peuˬ leh, nyi ma teˇ pawˆ tiˉ hpehˇ ce sheˍ ve le. Oˇ, kaˇ lonˉ teˇ maˬ te peuˬ k'oˆ leh, nyi ma hpehˇ ce ve pa taw le, Yeˍzaˍbeˍlaˆ nawˬ kaꞈ ngaˬ chi hk'e maˇ g'a tiˇ pehˍ ceh, maˇ hpehꞈ hk'e k'oˆ-a ve pa taw, g'awˬ hpu kawˆ leh nyi ma g'awˬ hpu luˬ leh hpaw-e ve k'oˆ ve. Chaw yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ cawˬ ve, uiˍ jaˇ ve kanˉ, uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ-a ve, haˍ ve g'awˇ ve, a tuꞈ hkanˍ ve, shu k'oˆ shu yaw ve, a hkanˍ ve, te peuˬ-a laˇ k'o, nyi ma chi hpehˇ ce piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehˇ ce-a ve teˇ hkui chi beˬ ve lawˇ ve loꞈ la ve lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma htaꞈ taˇ hpehˇ ce le, nyi ma htaꞈ taˇ hpehˇ ce. Hk'aw lehˬ teˇ hk'aw taˆ hawˆ peuˬ k'o, chi aꞈ kehˉ mvuh ve hk'aw teˇ hk'aw cawˬ taˍ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ tanˇ leu le. Teˇ hk'aw aꞈ kehˉ teˇ hk'aw mvuh ve k'o, nawˬ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ maˬ te peuˬ-a leh maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ te peuˬ-a hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve pa taw, chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a k'o, awˬ g'aˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tiꞈ-a. Chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ kaꞈ taˇ k'awꞈ hpehˇ ce-a. Awˬ g'aˇ yuˬ tiꞈ leh hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ yuˬ-a k'o lehˬ maˇ hpehꞈ lawˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ-oˬ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ meh g'aw bvuhˬ paˍ k'o awˬ meh, awˬ ha teˇ hpaˍ k'o awˬ meh g'aw hpu bvuhˬ chiˇ ve le. K'o liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'o awˬ meh g'aw hpu bvuhˬ tsuhˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ teˇ hpaˍ awˬ meh bvuhˬ jaˇ leh, bvuhˬ teuꞈ-a-oˬ k'o naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o teuꞈ ve, teuꞈ-a laˇ gaˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, jehˇ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ lawˬ tehꞈ dawˇ-a htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ ce k'ai ve. taˇ teuꞈ e tcuh k'oˆ gaˇ ve le. Uiˍ ve kaꞈ taˇ teuꞈ e tcuh, shiˍ ve puiˉ ve kaꞈ le, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ taˇ teuꞈ e tcuh. A shu yawˇ gaˬ kuiˬ lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ taˍ ve k'o, ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ jehˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi g'a yuˬ ve yoˬ. Hk'a bvuhˉ zuhꞈ baˬ piˇ a ve teꞈ chiˉ maˇ dawˇ nyi taꞈ iˉ teˇ hkui hkui chehˇ piˇ a ve, bon hkawˇ na leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ g'aˇ nuˇ e puiˉ ve yoˬ le. Chi hkaˆ chi awˬ htaw keu a k'o, hkaˆ le kaꞈ nuˇ e leh, hkaˆ caˆ kaꞈ nuˇ e leh, hkaˆ le kaꞈ hteh la k'oˆ ve le hkaˆ chi a. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui naˆ kaꞈ htaw keu a k'o, spring tehꞈ k'oˆ ve ka suh chi ve awˬ nuˇ a laˇ k'o, poˆ ve awˬ hkaˇ i puiˉ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ htaw keu a leh maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Htaw keu ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a htaw keu ve, hpehˇ baˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a hpehˇ baˬ ve, oˇ hk'e maˇ te k'o, maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ le, hehnˇ ve htaꞈ tiˉ te chehˇ k'o, maw maw maˇ hkanˍ le, ce la ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˉ htaw chi awˬ maˇ shiˍ chehˇ k'o, maˇ tcuhˆ-o ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ g'a nu puiˉ ve htaꞈ shiˍ leh, g'aˇ jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a ca yuˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ ha k'aˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ a ngaˬ ceh tiˉ cawˬ law tehꞈ dawˇ ve, maˇ dawˇ i gaˇ i ve naˉ. Eˇliˇyaꞈ hk'e k'o awˬ hk'aw leh, Oˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ aꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ ceh tiˉ cawˬ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hk'oˆ ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw suhˍ iˉ g'aˇ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ha k'aˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˇ ha k'aˉ tuˬ awˬ pon, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ bon maˍ ve kanˉ te ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ peuˬ ve uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te chi hk'e te aˉ leh ngaˬ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ teˇ pawˆ ngaˬ suh gaˇ jaˇ k'oˆ ve hk'e le maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma le, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chuˬ chehˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chuˬ ve, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ yuˬ ve chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ coˇ caˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la chehˇ, uiˍ la mvuh la k'oˆ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ haˉ chuˬ hpehꞈ le. Nawˬ cawˬ la paw la sha la k'oˆ kaꞈ, oˇ ngaˬ paw sha jaˇ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ loˍ mehˍ, nawˬ hk'aˇ nawˬ taˇ dawˇ uiˍ haˉ chuˬ hpehꞈ mawˇ jeˬ k'oˆ ve chaw teˇ hkui tiˉ mehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ laˇ k'o, oˇ shu taˍ uiˍ laˇ k'o, shu chiˇ mvuh laˇ ve kaꞈ suhˍ nyi yoˬ, shu taˍ nehˬ laˇ kaꞈ suhˍ nyi yoˬ, shu chiˇ uiˍ laˇ ve taˍ mvuh laˇ ve taˍ uiˍ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ nyi ma uiˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chuˬ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ te g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve, chi ngaˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ te maˇ g'a vaˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw taˇ cawˬ tcuh. Oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ haˉ chuˬ hpehꞈ, chi ngaˬ tiˉ te maˇ g'a ve shu hk'a peu-eˬ hpoˆ laˇ leh g'a ve k'oˆ ve, ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ a tuˬ ve chi teˇ hkui nawˬ lehˬ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ aꞈ shawˉ pawˍ k'o nawˬ aꞈ maˇ loˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, nyi ma maˇ g'a uiˍ tuˬ, maˇ g'a caˆ mui tuˬ, maˇ g'a hkeuꞈ mui tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chuˬ hpehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui chuˬ daꞈ paˍ teˇ hpaˍ naˉ, chuˬ daꞈ paˍ teˇ hpaˍ chi, chuˬ daꞈ paˍ champion, ONE Championship hk'e teˇ hpaˍ, ONE Championship hk'e teˇ hpaˍ chuˬ paˍ, heavyweight hk'e ve chuˬ paˍ, miˬguiˬ hk'oˆ Htaiˇ chaw k'o มวยไทย k'oˆ ve chuˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ te ve chaw k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chuˬ aˉ peuˬ k'o awˬ kaˍ lehˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ chaw yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te jawˬ ve, mvuhˇ shawˉ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve zuhꞈ ve a taˍ leh yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'uiˇ ve a taˍ leh heuˬ ve a hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, naˬ ve a hkanˍ g'aˇ tuˬ ve, chi teˇ g'aˇ k'awꞈ g'aˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ jawˬ ve shawˉ ve k'oˆ ve chi g'a te chehˇ ve yawˇ awˬ to yawˇ ha k'aˉ maˇ hpehꞈ. A loˉ huiˍ jaˇ maˇ te-o, a loˉ maˇ te gaˇ k'oˆ leh nawˬ jehˇ k'oˆ leh nawˬ oˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ ve yoˬ. Chi oˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chuˬ hpehˇ ve k'oˆ chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shawˉ tuˬ ve hk'a dehꞈ maˍ tuˬ ve, maˇ g'a ce k'ai tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo awˬ miˬ ve k'oˆ ve naˉ, hpehꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo hpehꞈ aˉ kaꞈ teˇ pawˆ mawˇ awˬ hk'e tawˍ hk'a gaˬ k'awꞈ ce k'ai puiˉ ve, chi hk'e ve chaw chaw yaˇ geh cawˬ pa taw, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chuˬ hpehˇ ve ceˇ, shu aꞈ bon maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon maˍ ve hk'e yawˇ a shaꞈ maˇ te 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 leh ca te luˬ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ yuˬ ve chuˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ piˇ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ chehˇ ve, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ chehˇ ve, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve, shu g'aw chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, shu g'aw yaꞈ ve liꞈ mehˆ maˇ hpehꞈ tuˬ, aˉ lehꞈ pehˆ k'ai ve maˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ g'euˆ maˇ mawˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chuˬ hpehˇ leh te gaˇ ve htaꞈ maˇ te leh, lehˬ shu chiˇ mvuh laˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ ve awˬ hk'aw lo, lehˬ self control tehꞈ k'oˆ ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ bon cawˬ ve yoˬ mehˍ. Shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve chi pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chuˬ hpehˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui g'a paw sha la ve, g'a uiˍ g'a mvuh la ve, g'a daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ hkui muiˬ leh, ce k'ai ve hpawˇ lo maˇ g'a gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nyi ma maˇ g'a ce k'ai tuˬ, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hk'aw huˉ yeˬ chehˇ g'a tuˬ, shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ chuˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aw g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ naˇ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ tuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui dawˇ law leh coˇ caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o, biˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw teˇ ceuˬ le htaꞈ hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ nyi ma loˍ chehˇ leh hawˇ beuˬ hawˇ taˆ hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˆ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn haˍ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ve haˍ kuiˬ, hpu shi haˍ kuiˬ, laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'e chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ pa taw hk'a te hk'a dawˇ leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ teˇ kaˬ hk'aˬ teˇ te lo g'a chehˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬ htiˇ laˇ paˍ neˇ yoˬ mehˍ, naˆ hoꞈ ve mehˍ k'ai peuˬ, dawˇ hpfuhˆ ve mehˍ uiˍ dawˇ leh, hteˇ cawˇ ve yaˇ k'o htaꞈ ca loˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hui awˬ pon awˬ yanˇ leh ngeh jaˇ mehˍ. Awˬ yanˇ cawˇ caˇ G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ leh chaw yaˇ k'o biˇ sheˍ chehˇ. Mvuhˇ nyi ma k'ai sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, yonˍ yeˬ leh kanˍ jeˬ ve chaw bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw peuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ ve yaˇ k'awꞈ tiˉ k'ai k'o, mvuhˇ naw yehˬ miˬ kuiˬ yaꞈ k'aw caˇ maˇ mawˬ peuˬ-a. Ngaˬ hoꞈ ve htaˇ g'a baˬ leh, awˬ g'euˆ htaˇ haꞈ yuˬ loˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ g'euˆ htaˇ baˬ piˇ loˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ leh, chaw yaˇ k'oˍ biˇ sheˍ chehˇ. Mvuhˇ nyi ma hk'e sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, yonˍ yeˬ leh kanˍ te ve chaw mawˇ g'a tuˬ yoˬ.